No existen muchas reglas sobre la pronunciación del inglés, y de las que hay, todas tienen excepciones. Sin embargo, saber las siguientes 4 reglas sobre la pronunciación de las vocales nos puede ayudar a leer y pronunciar palabras que no conocemos. Antes de ir a las reglas, es importante entender que cada vocal tiene un sonido largo y un sonido corto. El sonido largo es el mismo sonido que hacemos cuando decimos el nombre de la letra. E, I, O, U. Los sonidos cortos son I, A. La primera regla. Si la palabra termina en una E, después de una consonante, la E es muda y se pronuncia la vocal que la precede con el sonido largo, E, eight. Aquí hay algunos ejemplos. The letter A. Face, made, game, cake, lake, date. The letter E. Pete. La regla también se aplica a palabras de más de una sílaba. Delete, athlete, compete, concrete. The letter I. Nice, time, drive, life, fire, wide. The letter O. Bone, note, wrote, globe, code, broke. The letter U. Puede ser U como en cute o U como en June, tune, flute, nude, rude. Existen algunas palabras que no siguen esta regla. La vocal no se pronuncia con el sonido largo. Conviene memorizar las siguientes excepciones por ser palabras muy comúnmente utilizadas. Love, have, come, give, gone, none, some, done, live. La E al final de las palabras es muda, pero ese E sirve un propósito. Sin la E, la pronunciación de la palabra cambia, al igual que el significado. Veamos lo que pasa con estas palabras si eliminamos la E muda. Made, mad, Pete, pet, wine, win, note, not, cute, cut. Eso nos lleva a la segunda regla. Si la palabra o sílaba consiste de una vocal antes de una consonante, como en la palabra at, o antes de 2 consonantes, como en la palabra and, la vocal tiene un sonido corto. Cat, has, had, glad, ham. Hand, back, ant, fast, bath. Bed, red, get, pen, bag.
rent, went, send, lend, neck, it, quit, trip, sit, big, wind, print, stick, trick, hint, got, top, pot, hot, on, pond, lock, rock, blonde, font, but, bug, run, nut, tub, hunt, truck, luck, dumb, refund. Esta regla también tiene excepciones, como en las palabras kind, mind, was, want, won't. La tercera regla. Cuando vienen dos vocales juntas, solo se pronuncia la primera, y esa con el sonido largo. Rain, train, wait, mail, aim. Eat, beach, leaf, meat, really. Pie, lie, die, tie, flies. Soap, boat, coat, load, goes. Fruit, suit, juice, glue, blue. Esta regla tiene bastantes excepciones. Algunos son said, laugh, does, bread, believe, soup. Finalmente, cuando una palabra o sílaba termina en una sola vocal, se pronuncia ese vocal con el sonido largo, go. High, so, be, he, paper, open. Excepciones a esta regla incluyen do, to, who. A pesar de que todas estas reglas tienen excepciones, es muy útil saberlas, porque nos da una buena posibilidad de adivinar la pronunciación correcta. En la serie Los Sonidos del Inglés Americano, veremos en detalle todas las letras del alfabeto y sus combinaciones.